Husi desportu ita bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, i husi dezenvolvimentu nasionál bele hetan moris di'ak ba ita tomak. Ha'u hanoin ida-ne'e maka hakarak atu ba joven sira, i viva juventude Timor-Leste, i viva Timor-Leste. Agora ami sa'e ona ba primeira divizaun, ami lakohi fila fali kedas mai segunda divizaun. Ami hakarak mantein nafatin iha leten. To'o oras ne'e sei fó prioridade liu ba juventude Timor, hodi espresa, hodi hatudu sira-nia talentu iha futeból.